Almar Pétur Ævarsson. Þetta var stór dagur hjá þér. Þú varst að leika þín 300. leik, meistaraflokksleik, þar sé deild og bikar. Það laglega gert. Já, takk fyrir það. Já, það var gaman. Sigurleikur sem betur fyrr. Það ennþá skemmtilega að halda upp á svona einhver tíumót þegar maður sigrar. En ég ætla nú að bæta í við sem ég ger nú í pistli hérna fyrir leikinn að leikinnir er náttúrulega ef við tökum Norðurlandsmótið og deildabikar. Þá þetta leikur númer 451 og það nú bara þokkalegt. Já, já, það skemmtilegt. Skemmtilegt svona tölfræði. Ég svo sem pæli ekki mikið í þessu sjálfur en það ekkert svona fólk í kringum mig sem að pæla í þessu. Og það gaman að vita þetta og ég bara stoltur af þessu og ég heldur bara áfram. Snúum okkar leiknum. Manni, þið byrjuðu rólega, þetta var svona fyrstu 20 minna, var svona eiginlega eins og menn væri bara ekki alveg nægilega mætti til leiks. Nei, við vorum ekki alveg nógu sterkir á boltan þessum við, vorum lengi að ná kontrol á boltan þegar við vorum að fá hann. Þurftu kannski nokkra snertingar, ef við ætlum að gera fyrsta þá var þetta léleg sending og boltinn fór eitthvað annað en við ætluðum. En í hálfleik þá lásum við á rétt, við náðum að stíga meira upp á það og pressa á meira og halda það meira tilbaka og uppskáru eftir því. Við vorum mun sterkari aðlinn í seinni hálfleik og þessi þrjú mörk, þegar hefði allt eins gett orðið fleiri. Já, klálega, mér fannst í seinni hálfleik þá var raunin engin hætt að fara þeim fannst mér þannig. Við áttum alveg seinni hálfleikinn frá Atilu og leiðum við komist yfir þá vissi ég að þetta væri höfn eiginlega. Stúkan var ekkert sérlega sátt í dómgæslun í dag, ef eitthvað er að pyrra okkar á því þegar við erum að vinna leiki. Nei, ég bara hætt að pæla í því. Ég pæli stundum við inn á vellinum, en það búið leið og það búið, eða semst leið og búið að flauta og maður búin að ræða kannski 2-3 orðið dóma og það var bara búið og það bara að halda áfram því. Nei, það skiptir yngur máli, þetta alltaf, dómar er dæmjur og það bara, verður alltaf þannig held ég. Hann ræður? Já, ég held að verða alltaf þannig. Manni, en allavega þessi sigur hann þýðir það að við höldum svona í aðeins í toppliðin, þannig að þeir sigla ekki langt fram úr okkur. Nei, við þurfum bara að halda áfram og það eitt leikur eftir þessu fyrirumferð. Það ekki réttu mér? Jú, eitt leikur eftir þessu fyrirumferð og við getum þá náðið 23 stigi fyrirumferð sem bara mjög gott og við getum alveg farið sáttið þá í seinni umferðin og sótt fleiri stigi það. Við gerum ekki dveður ef að verða 23 eftir fyrirumferðina. Hvað segirðu? Við gerum ekki dveður út af því. Nei, við verðum alveg ánægð, tiltölulega ánægð með það. Til að ekki séu nú að gangi vel. Já, takk fyrir það.